Сәлем, жүйесіздетілет нотанды жұлыздардың өміріне шолы жасайтын инстаньюз. Назарларыңызда бүгін Еркебұлан Мырзабекті, Гаку ТВ және Әсет Арстанбекті сөз етеміз. Көлінші Еркебұлан Мырзабек өзінің жан доса шоумен актер Марат Оралғазинді сәбилі болуымен құттықтады. Мараттың жары оған қыз сыйлады. Осы орайда Гаку арнасының ұжымы Оралғазинді қуанышымен құттықтап, нәрестеңіздің бауы берік болсын дейміз. Күні бүгін Гаку ТВ аккаунтында мынадай қызықты пост жарияланды. Онда оңтүстік астанамыздың ең керемет жерлерінің бірі Көктөбеде. Гаку FM оны әрі өтетін хабарлауда. Кеш барысында Джейран, Ньютон, Бен және Зируза сіздер үшін ән салады. Кездесетін күніміз 8-ші тамыз, яғни сәрсенбі, сағат 20:00-де. Қапы қалмаңыздар. Ал алаулыға Әсет Арстанбек инстаграмнан мынадай фото жүктеп, басында свиданияға қашан барамыз осы деп жазыпты. Алдымен ол үшін жігіт қадам жасау керек. Сондықтан бәрі өз қолыңда. Айтпақша ару келіспей қалу да мүмкін. Жаз мезгілінде көлге немесе теңізге барып демалатыныңыз анық. Сол кезде смартфоныңызды жағалауға қалдырмай, өзіңізбен бірге суға алып түссеңіз де, тіпті судың астында әдемі кадрлар жасасаңыз да болады. Әрине, Samsung Galaxy S10 және S10 Plus-тың көмегімен. Ендеше, сатып алуға асығыңыздар. Отанды жұлдыздар тағы қандай посмен ұстырады екен? Оны әрине, ертең білеміз. Бізбен бірге болыңыздар.